pants and stuff, put on mi dress over it, 'cause dem wicked. And dem bad mind, yuh know. So, people dem bad mind, people always trying to shag yuh. Yuh haffi get rid a dem before dem shag yuh, yuh know. Get rid a dem before dem shag yuh. Get dem out. Get dem out a sight. Amazing grace, how sweet the sound that saved. Oh Lord, if mic was still on, I forgot this stuff. Yeah. A wretch. One time when this frock I go perform, and I just haffi throw down the closet. Wash and clean. Oh, nice dress. Somebody mi pay fi it. Mi have on pants, haters, 'cause unu wicked. Mi have on pants. See it there. Like me, who once was blind, but now I see. Was blind, but now I see. It is grace that brought in sin and grace. Leave me here, Lord. I just put on sign about this across the street. I don't know if they good. And the Indian man. Who is not here is who is black. Gotta have respect with people time now. Who you see is gone, bitch, and the next one you say you go to. Okay, so who not join the line yet, I'm just waiting for you. Giving too much damn opportunity and giving too much stuff, unu take it for granted. Unu take people love for granted. Unu take people time. Dem take your time for granted and dem bad mind. Bad mind a rotten out dem guts 'cause dem can't be like you. Can't be free spirit. Very number that chum. Oh man, couldn't disturb me. When mi want have a peace of mind sometime, I just want have a peace of mind. And when people come and dem nah nothing better fi do dem time, dem flap on my page fi come bring mi down. Yuh notice how dem still go out inna di sun a while ago, sun start turn mi black already, sun out deh hot. All dem go out deh hot fi true, mi a tell yuh. But wait, di water, mi nuh see no more water. Mi get so thirsty when I see di water, mi see inna di kitchen. No water. Inna this, underneath di bed. Find one buckle and say, look a bit tonight. I love it too, goodie. The ones who are not here is the one who are gone. The funeral, the bury. And once a bury over and let you out and you misbehave a bury, you would not be open anymore. Because you see, I just run outside to make the next delivery. Just run back inside. You know, I've been busy working. Oh, yeah. Anyone want a rubbing, you call me. You call like you call Miss Cleo. You call 347-469-3874, and you're gonna get me like Miss Cleo. Yuh call now, yuh free now. I tell yuh now, yuh call now, yuh free now. Yeah. Oh Lord have mercy on these evil ones. I got me, oh, seven banana and six banana, three and three, six. I never go to school much, but I know that six, three and three, gotta be six. But I want give mi that one inna soft, but I know seh it nuh good. Mi carry back, yuh know, 'cause yuh know, stick up that one here and give mi. Mi carry back when mi done. This is an old banana one. Watch it. The whole is nuh good. That's, come on, that's 50 cent, dog. I eat half of this is a quarter. So mi eat quarter, one quarter out of banana, mi pay 50 cent for the whole banana. That's not right. It's too hot. I'm gonna put the AC in. I start to feel the heat coming in. Go outside, it hot out there. Freaking out. Can't be that I'm gonna put on the long sleeve sitting here now. Hot out there, hombre. Turn the AC then up. I'm not care about the half of banana go show. I take off the half because I really want to eat the banana. And I know half of the banana I could eat and left this one, but because two mi stay, I'm gonna eat it, cut in a half, because but the half and trim, so it's not good. You wanna go with me, guys, to carry it back? No problem. But mi carry back, I cut half. The half this, see, is good. That's a quarter. So if anything, you give me back a quarter, or you give me a new banana. It's very simple. So this is it, a quarter and a quarter. So you can't tell me seh mi get 50 cent worth of banana and you give me a quarter worth of banana. That's robbery. So you're gonna have to take it back and give me a quarter and give me a new banana. I don't have to give you the other quarter from my side. You can cut the banana and give me the half a quarter, no problem. Thank you, Lord. Sweet. I know, I don't know why I stay like this. I'm sorry. I know. One goodie on YouTube seh, "Oliver, it sound like you're making love when you eat." You know, it sound like, yeah, come. Mister Goodie, what kind of something that? I love Goodie, man. Goodie like, if you eat, you moan like you do something. I said, "No, I just something here." It's like I just something here, I can't help it. Huh? And you know what they're gonna say, not Goodie? They're gonna say, "Monkey eat ripe banana." You know that's what they're gonna say, the haters. But God is good. Huh? Now mi got nice, so mi nuh wanna make up. Come, can't be paint up mi face when sun up now. Sometimes I do it phone, but another time I feel up to it. I go wash it off, a lot of waste fi wash up and clean up, but that again for the whole day. I can't bother. I can easily go in this and rinse up my face and add some more rubbings, no problem. Yeah, banana. Human banana, not God banana. Human make this banana. Not the real one. Oh, that's the side of my cab. Dem not too bad and kinda sweet, 'cause sometimes dem dry, you can't even get nothing out of dem. That one not bad at all, sweet. And then what I have, is it? I love it too. So like I was saying, my breakfast is, mi feel like eating egg and bread this morning. I want egg and bread. The more fruit mi eat, the more green mi go, more better mi feel. Ah! Oh, I got it. I'm sorry. First reaction. Sometimes mi eat a whole one and a banana, you know. From mi young, mi used to go a bush a Jamaica. Sometimes mi go to some place and mi see one banana tree broke down. I like the banana, find the banana tree, whole of dem ripe to dem sprinkle. Man, mi so have a feast. What? My breakfast is my meat and my lunch. Only three a dem, three and a half a dem eat. Only three and a half. It's only three and a half. Three and a half, just mek four, 'cause di half nuh good, mi carry it back. I still have two a dem so. Mi a seh big deal over di banana dem. It's just banana. It's just honey, honey. Honey, honey, darling. Hello, darling, baby love. It's just banana. Unu suck dem all di time. Dem long like this. And most a unu a talk, unu open unu culvert. Mi cyaan deep throat. But that's how unu do. No, no sugar, not too much banana. Dat weh dem tell yuh, no, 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 so. If yuh ever soda, soda too much sugar. White rice too much sugar, white flour too much sugar, red meat, whole part island, it's about sitting dem. Mi nah go stop eat this and go nyam dem. Mi rather dead off this sugar than dem deh sugar. Babylon turn a rass fool. No. Who want a piece of the last one left? Who want a piece of the last one left, baby? Up and panic quick before it done. Who a talk? Hello. Hello. Trying to move now, what's thing going on? What's thing going on? Hello. Dem done. The sooner they going, so they slide right back on. So mi start fart, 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 and mi belly go down flat. Need more. Go down more flat. Yeah. I don't know about you, but I'm happy for Mother Nature. I don't know about you, but I'm happy for Mother Nature. Mother Nature take away when you eat all the apple and the banana, mango, tangerine, mandarin and orange. In Jamaica, we have all the apples, star apple, apple, soursop, mango, apple TT, apple and rose, apple and guava, June plum and hog plum, Guinea plum, weh yuh custard apple, a who a talk? Mother Nature. 'Cause God give us rain. They say he give us snow, I don't know. But God give us rain. The tree get water just like we do, and we eat from Mother Nature. Now, if you eat from Mother Nature, you will never get sick. You eat from Babylon line toilet pit. Yeah, mama. Yeah, yeah, me wan cry. Eat. Can't no more one apple, come only one for Mikhail. Move the fly from my pepper ass. You know what I say? Nice, it nice with everything, pepper. Pepper nice with everything. Hold on. Yeah. I know, I know, baby. I know. Kinda sour, but it good fi di tripe. It kinda sour, but it good fi mi tripe. It kinda sour, but it good fi mi tripe. Di Chinese wouldn't be seeing mi no time soon and no time later, di Chinese dem. Ayo. Speak God words, eat from God hand. Eat God words and eat from God hand, baby. Yes, I'm the Blackfoot Indian. Blackfoot Indian, that's what I am. Mi nuh pregnant, mi too old fi breed. A long time mi nuh do nothing, a years now. Memba when yuh seh mi too ugly, no man nuh waan look at mi face, so nobody nah go tek nothing from mi. So mi nah breed, nuh worry yuhself. Wah yuh seh, baby? Yes, love. I love it too. Lord. Thank you, Jesus. Thanks for this blessed day. Thank you, Lord. A really nice. Mi like di crispy one, mi like di fully one. See di crispy it is? And a fully like next one. Mi like di fully one. Yeah, I buy it here, cook. Yes or no? I love you too. Hello. I love you too. Hello. God bless you. Allah bless you. Allah bless you. Bless you. Bless you, Allah. A dat di bwoy did do when mi first come in here. Dat's when a fight mi fucking Jason living room. See mi yah? When Jason nah look, see mi yah? Mi just look back pon him like, yuh know? So from dat him hate mi in here till him come out bright. See mi yah? Like, yuh know? Mi wife a try swing him eyebrow, mi nuh know what him mean by dat. Fucking out a dat big woman like mi. See mi come a di man dem ex-boyfriend place, waan fi come mek sign to mi inside yah. Him poor likkle woman, a waan come cuss mi, a waan come bust mi di curtain, a bake patty every night behind curtain. Fi get as much video nuh waan can get. Mi care? Mi nuh care. Mi nuh care, mama cockahole. Why people blaspheme pound? Mi always eat down to di hard part, yuh know. Don't waste much. Who nuh like it, come and bite it. Here, take, take. Take bite, bite for you. It's only till dinner time. By di time mi cut up di apple, okay, two slice a fish. I'm gonna put a slice a sweet potato and maybe some something there. Last time mi did a joke, mi get hungry inna di night last night. I think after 12, mi get up and go inna di kitchen go cook fish and yam. Whole four slice a yam, di whole four slice one time by miself. We left last night. We done. See dem in there. See dem inside deh so. But I love you guys. Jamaica is nice, man. Jamaica is a beautiful place. Trust me. Jamaica is a beautiful, beautiful place. Trust me. Really taste good, di pepper fi true. I guess my mama never did like mi from mi young because, damn, mi waan go to di store go buy two. Mi go buy two more fi him garden. Dem good, man. And $5 fi two nuh bad. $5 nuh bad at all. Dem sweet. Dem really sweet. Dem really sweet, y'all. Di battery going die. Di battery going die, yo. Di battery going die, but dem sweet, oh. Eh? That's why mi wear di pants. That's why mi wear pants. Come on, so mi have on di dress alone and right up like that. You know? So mi wear pants. Yuh see, I always wear pants. You know, di evil dem wanna stay and wicked and lie, so. Always wear pants, man. Yeah, goodie, I love you too. I love you too. I love you. I love you too. Other side, di pepper and pepper, it's cunt like it's pepper. Some of these nasty house cunt. When yuh catch dem with yuh man. Why di pepper soak in deh? Di pepper soak like a corn. Yuh call this pepper mango. Now how I learn about this here? Yuh know what I mean? Yuh can sell di jewelry, all this mess can come out. And dem buy di mango dem and dem peel dem and dem put dem in di bag and dem put pepper, di pepper sauce. I know pepper coulda eat with mango till mi seh Mestican do it. After Mestican dem do it, and mi tell mi seh, wow, 'cause mi is a person love spice. Love spicy things. Oh, Jesus, it nice with di pepper, I say. Pepper burn yuh clot throat, boy. Dem really worth di 2.50. I'm not gonna lie to unu. Yuh can go on, mi nah change fi none a unu. A so mi be, a so mi be. When mi must try fi do? Try to be nice like some a unu big nasty old whore. Unu big old nasty whore, look like big old tongue hang down and crooked up like when saltfish gone bad. Look like salt mackerel inna case. Eh? And unu done come pon yah come cuss. Some a unu fi cuss nobody 'cause dem know yuh crotch look like old salt mackerel. With yuh tongue, yuh downstairs tongue hang out like a alligator, like what look like elephant trunk skin. They're so sweet. I kill them all the time. I get used to eating them, you know. Yeah. And they're sweet. Ah, no, don't try to fall. This is a seed. This is sweet. I woulda cried. I swear I woulda cried. I woulda been so upset first of the day 'cause it's sweet. That's the sweet part. Can't drop that part, my nigga. You mad? Pepper this shit. Pepper it up, bitch. I pepper you just like that. You nasty, huh? And mi nose a run, mi nah wipe it, 'cause mi drink, nose not with the mango. Come like the sweetest mango mi get fi a long. What's the name again? He said Asian mango. The round mi always buy. For the Asian, we work up there so much, but it's sweet. It's a ras, you know. Why my mother old no good again? Yeah, because guess what happen? If a likkle thing mi see dem a talk yesterday, and mi fi correct it. Jamaica and Montego Bay have a place dem call Rose Hall. And Rose Hall, and Rose Hall, is in Montego Bay. Like a big old cottage house, like big. There was this woman. She never really like black people that much. Dem waan switch it around, but mi a go set this shit straight right now. She never like black people that much. And that's the time when yuh used to coulda buy slave and own slave. She own a lot of slave. Yuh understand mi? No black people back then, dem more so never own a black slave, like what dem a talk bout. She own a lot of slave. All through her father and her generation, dem own slave. Yeah. Amen. When the slave dem start to work voodoo pon her ass, she went to Haiti and she live in Haiti. She study black magic and voodoo in Haiti. That's when she left and she go Jamaica. And she get married, first husband dead mysteriously, the second husband dead mysteriously, and the third husband. White Witch of Rose Hall. You can Google it and think about it. I know about it for many years now. But I was watching a documentary where this lady came down. I love everybody, I'm not racist. And she said it was a black person. It's not. White Witch of Rose Hall is a white woman that learned about voodoo and witchcraft. All right, she had owned this cottage, this big ass cottage, 'cause she had married to her husband. And what she usually do, she sleep with the slave. And when she done make love to dem, she kill dem. If she somebody, she look, if the slave look pon her the wrong way, she get dem tongue all cut out. If dem look pon her the wrong way or look any kind of way, she just kill dem just for fun. She take babies and put dem in ants nest until ants kill the baby dem. Then she take the skull to work her voodoo, what she wanna do. She have a big dungeon where she put, drop the slave dem like 6 feet down. They have no food, no water until dem stay there till dem dead. That's the thing she were doing. And she doing all this shit and they decide to kill her. That's how White Witch of Rose Hall dead. She still haunt Jamaica this day. She's still in the same place this day. And she's still using the spirit after death to control dem, the one who dead. After she dead, she go and take over and start control dem same way. So there's a life after death. She was a wicked woman. And she still exists. But I think by tourists come and tour in that place, dem should tear that damn place down. I don't think Jamaica should have that place been sold to other people and other family and so on, and it continue tradition and other people come to visit, and a lot of people come there to visit and view the place and all this stuff. I don't think it should be. They should break it down. You have cost so much people life. It was so much voodoo and evil. Still an evil place. When I go in, the people lock up by 6 o'clock where I work, dem haffi left. I think they should mash the place down and simply burn it out. I don't think they should invoke the spirit dem in to continue control dem live inside here. I am dead serious. And talk about a tourist front. A Satan nuh serve. Bun, rat, broke it rass down and bun it down. Mek the spirit dem move on. Light up candle, dig up old, bury dem. Mek dem give dem light and mek dem move on. Broke down the whole place and bun the land. When dem mek tourists a come and invoke spirit and a put up with it as a tourist attraction. Unu is the next wicked set of people. Really sweet. Unu lucky. Nose not really run, sir. Come back and the nose not, the mango sweet, sir. Now I pick a mango sweet. Sweetness a go stop come. That's extra DNA pon the mango seed. Mango seed. I'm really young. Even though mi have a lot of mango, mi always still suck dem dry. Even mango on a tree fi stone dog, and mi can't man still suck the same one dry. Mi nuh waste things. Mi rather suck it dry and then put, you know, instead of waste it. When I was young, I used to suck dem dry like this for a purpose. Nose a run bad now. And the pepper. They call this extra cleaning. I used to pull up the ear dem like this. And that's mi dolly. Two clip yah so. One clip yah so. I make one eye yah so. One yah so a nose. And it used to be a dolly. So that's why I used to suck dem dry so I can make mi dolly out of dem. Yeah? Alright, one left and that's for later. My belly full at this time. I'm satisfied. I'm happy. Oh Lord, one more time. Let it on mi towel dem now. Go wash my hand. But anyway, I'm done. Here you go, eat this now. I'm belly full. So mi nuh haffi worry about no food right now fi stuff up my belly. This is full. And I'm feeling great. I'm sure mi nah go feel sleepy, sleepy, or tired, tired down and want to lay down sleep. So mi feel good with that. For now. I'm going to put some fish, some kale, and some more apple. Okay, guys? Yeah, I know. I know. So tell me what you want to do. You wanna bring me down, goody two shoe. Want to do, want to do, weh yuh want to do. Bring me down, goody two shoe. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, my nigga, oh yeah, my dog. Oh yeah, man, I come from Jamaica yard. Your niggas won't stop, but I'm gonna pull my Glock. Gonna shot, shot, shot on a know your block. God damn, that one almost root up my goddamn heart. I tell you, if I'd eat bad food, I wouldn't burp like that. Those are the shit that kill you after a while. Stay up in your body, you eat the bad food, it won't belch it out. And it go up underneath your heart and suffocate you in your sleep. It's a bitch, Debbie, you liar. Bitch ass Debbie, you lying cunt asshole. Your mama say you hoe. Your sister say you hoe. Just say guilty, yeah, you hoe. And it's okay. God forgive you, whatever you do. Don't worry about the hater, dem won't get through. Dem seh mi face round like a frog and big like a moon. But mi nuh care, mi play dem like a damn cartoon. Show me your love, show me your love, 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 love. Oh, hater. Man, the man dem a traitor, no man. Dem hater, dem can't get between your crotches, you know. You wanna put your big old con, no, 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 anaconda, no, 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 no. You wanna put your anaconda, anaconda, no, no, anaconda. Oh, mi know one anaconda snake. I go bite. Anaconda snake, ya go bite. Cause mi too tight. Anaconda, why you want sting me for? I'm a child of God and God I have. Bitch, go wipe your body with your hand. Nasty bitch, go wipe your body with your hand. Who yuh come cuss? Who yuh want slap? Go wipe your body with your hand and nyam. Hey, girl, wipe your body with your hand and nyam. Go away. Wipe your body with your hand and nyam. Oh, you don't know about rent a yam? Girl, you don't know damn thing. You never go a Jamaica, long up your neck like a damn garling. Who you talk about, girl? A weh you seh? Mi haffi turn up the thing? Oh, girl, your tushy smell. Girl, your tushy smell. Why you fart like that? You better go to hell. Girl, your tushy smell. Girl, your tushy smell. Why, let me stop. We jump round the cock. Some gyal have some big pony tongue. No matter how dem try, the doctor frightened for that. Oh, bear you, bear you. Remember when you go have baby? The doctor seh, "What the rass is this? This pony tongue scare me. Long out of your drawers, I know if but I maybe. A true thing mi a tell her, mi know you stay, baby. Nuh bother gwaan like yuh waan clown mi. 'Cause yuh punny ugly like a downy. Nuh bother gwaan like yuh waan fi clown mi. Nuh come clown mi, man. Nuh come clown mi, man. When your drawers have this ugly elephant chunk in it, man. You wanna clown me, man. You wanna clown me, man. Your tunny is the color of an elephant chunk. Oh, it's so black and crusty, man. You wanna sit on my name in the goddamn rump. When you have the big old tongue like an elephant chunk. Why your chunk a reach out of your drawers? Tell yuh a di man, yuh a di man a di yard. Gyal, why your chunk a reach out of your drawers? That mean seh yuh a di man a di yard. Weh yuh coulda have long like a cane, so hang out of yuh. That mean seh yuh a man inna yard. That's why some gyal waan fi get mad. 'Cause every time dem look down between dem leg and yuh know dem sad. Thank God mi blessed with the ugly face, but a cute punani mi have. Oh yes! Preach it, sister. You better tell them, girl. You better tell them something, baby girl. You better let them hoes knows. Hose is for blouse and you bend on your toes. Sniff all those balls then you can. Hose are for blouse and your mama tell you so. Keep on blowing your nose. Ricky tip, bitch, what you lick and you spit. Eating those dog rick tip. Bitch, what you lick? You talking all your shit. Eating all your damn rib tip. I'm not afraid of these bitches. Mommy, mommy, why they say these things, mommy? Mommy, they say you look ugly like a frog, mommy. Oh, darling, don't worry. Mommy, if they say mommy ugly, but you see mommy got you and the doctor never run away, don't you? Ain't no man run away from your mommy. Must say mommy run away from you. Oh, mommy, I'm so sorry. I don't like what they do to you on the internet. When they tell us you're ugly like that, mama, I'm afraid. Mommy, mi nuh feel right when I want to. Oh, darling, don't cry. Dem seh to every ugly face gonna be a, every damn pretty face gonna be a ugly face one day. All those bitches squeeze them on. I'm so cute, I'm so pretty. But when you drop down the same thing, you drop down in one big old well. And then you find your friend them in there too with you. Hello, everyone, inside of there. So I don't give a crack what the crackhead smoke that rock. I don't give a damn. These bitches run around like chicken, like cock inna the yard. Dem a look like fool with yas. Why you wanna blame me, bitch? Why you wanna do me so like that? I know your trouble and your crosses to bear. Don't cry for me, bitch. Just please get out of here. I play the game and I play fair. So, little nasty hoe, get yourself out of here. You wanna be a star, but you're sucking all those balls, and they never put you far. Why beat down a lady, say she ugly, bitch, 'cause you wanna be noticed as a star? Bitch, you're sucking too long, try to flung long miles. Trying to get those balls in your throat so dry. Who you wanna fool? Not me. Who you wanna try, baby? Not me. I will rise up and let the devil eat your flesh. Oh, when mi dress and come out yah inna mi Christmas best. Some gyal like a duppy and dem never get no rest. Dem worry about mi life. Oh, girl, you born a superstar, don't you, baby? They wanna line up to come and crush you with a smile in your face. You realize this bitch has been on their knees too long. They ain't praying to God. No, they ain't praying to God. They ain't praying. They ain't praying. No, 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 no. They just don't pray down there. They pray to the man, the walls. Oh, they pray to them. They squeeze those little rockets into and they keep on praying and think that will do. But they wanna criticize me because I got big balloons. Oh, bitch, switch on my name, go hold the back seat. All you do is sit on your nasty fat ass and text and tweet. Oh, you ain't got the next man come in your house to them and greet. You don't even have a good damn sheet. Girl, go ahead. I hope you find peace. I hope you find love somewhere. Some self-esteem. Love yourself before you can love nobody else, you damn fool. I love me so much. When di hater dem gwaan like yuh friend, but dem wanna really see yuh crush. So dem smile in yuh face, but behind yuh back a yuh dem a rush fi put down. Mi seh, yes, I can see you like a four eye. Oh, God damn. That one almost give me a heart attack, but I'm free now. Hallelujah. Amen to that, somebody. Amen. Hallelujah. Uh-huh. You see, when the wicked they come to eat up your flesh, they shall stumble and fall. When they come in their bunch and they come to crush, like a bunch of roach that breed up, you saw the nest, and you go to the nest and you spray them all. The best way to kill them is go to the nest, honey. You gotta find the nest. You see, when you find the nest, you block the nest, you burn the nest. And, you know, the nest will be gone. And you make another nest and you destroy the nest. Yes, since they don't want new birds to come in the nest, they don't want to be good nest, then you destroy the nest. And with fire. Fire and thunder, fire and ice. Fire and ice! Oh, Lord, make my life so nice. The wicked dem a come, but mi know dem can't strive. Fire and ice. Bet you still blaming somebody for your mama that was a whore that got you. Then you have nobody to love because she sure don't. You so sad, honey, you can't come straight. You gotta come with a fake page. Fake, you gotta come with a fake page, honey. Just come deal with me straight from your page, honey. Come from the real page and deal with me. Let me deal with you. Put you back where you coming from. Where's the pit of hell? Oh, honey, don't hide behind them fake page. Some of them I just take them out. I'm sorry, so you have nothing to run on right now. But if we make another one next 30 minutes, I'm sure I'll be back and I'll be back to sacrifice them. Don't worry, darling. I'm here getting brown skin. Don't worry. I'm not going much far. Brown skin, you can't go in the sun that much. I'm here. I'm right here, honey. I love you too, boo. Big up to all the loved ones that love me and supporting me and, you know, just laugh and enjoy life. I'm gonna say the last thing on the phone about to go. I live my life to serve God. I live my life in the right way. I try to change every day. Walk in the right way. Doesn't matter what some dirty gyal a seh. Gyal, you dirty like a dog, so I undersell her. You dirty like a gyal, you dirty like a dog with mange. That means a nothing I can't tame. Mi nuh borrow drawers like some a unu frock and clothes. Some a unu stink when yuh see dem outside, yuh haffi cock yuh nose. Dem a come pon yuh fi come pose pon mi. Nuh bother come pose pon mi. Some a unu stink, nuh rass, want fi come boast and close pon mi. Boy, yuh a di idiot dem. Borrow wig and borrow Indian hair. Dem never get far, dem always stay near. Bitches like man cock dem all over, dem nuh care. No got none a dem heart and God dem never fear. That's why dem want like a paper, mi dem want tear. Tell dem fi get out of here. Mi calm and humble. Unu gyal nah come roll mi like a shit like a tumble tumble. Yuh ever see tumble tumble a roll shit a Jamaica inna backyard? How di shit bout come and a tumble a push di shit hard. A so some a dem talk bout dem frighten fi plane when dem come abroad. But a long time wi deh yah so a work hard. Wi haffi get pay no matter how dem seh. Wi haffi try mek dem gwaan slay. 'Cause mi protection, guidance always be my way. Mi meek and humble, yuh know mi a stay. Yo, big up yuhself to di man dem, yuh know, di man part, di man dem come out more time, yuh know what I mean? Sometime I'm a girl and sometime I'm a boy. Boy and girls and boy, one of mi nails in it. I got the stuff to me. Boys and girls and boys and girls. We all God creation all over the world. I would never get up mi nuh desire mi over fi diamond and pearl. God give mi grace, God give mi love, and this whole world is upside down. Some a dem just born, dem nuh realize what is going on. But only time will tell to make yuh smart. Yuh come yah today, yuh gone tomorrow. The devil want yuh die always inna sorrow. But hear mi tell yuh nuh fi Sodom and Gomorrah. Unu cyaan come tek mi, 'cause mi cyaan bother wid the sorrow. One more, sorry, the stress dem almost killed me. One, two, three. I love you too. And so on. Yo, when unu a talk, most a unu gyal, yuh know, unu ugly a worry bout pretty face. But race, every time mi watch the news, mi see a pretty face just get worse. Some a unu so pretty that everybody unu see, unu call dem seh dem ugly, seh dem have ugly face. Because every day unu get up, all unu praise unu good look and unu face. Mi a talk bout one straight nose. And because yuh have a likkle lip, yuh put on the Indian hair now, and yuh think yuh a the it. Sometime yuh walk outside see the Indian girl dem mad. When dem see inna the Indian wig, it mek dem sad. Especially if the wig full a dem own natural hair. The Indian people dem vex. Some a Manhattan all the time a stare and a cut dem eye. When yuh see the black girl walk by with a big body and have the Indian hair, mek she wanna cry. The Indian girl is like, "No, you got my hair and my ass is flat. Your ass is big and round, big and round. Black girl, bring my hair come back." So that is what going on. But we still like the hair, we buy it fi we business. But we nuh gwaan like we better nobody when yuh a wear it. Don't forget yuh a black nappy head gyal. Black nappy head bwoy. Don't come gwaan like seh Indian better than you, alright? All of us is just the same. Don't mek a likkle straight hair come cut up in yuh head and gwaan like yuh better than everybody else and yuh fame. Hey, gyal, yuh scalp sour, yuh know. And yuh scalp sour like when woman deh a market and nuh bathe. Fi whole the weekend time when the gingy fly a fly, yuh seh, "Ma'am, give mi 1 pound a yam, 2 pound a tomato, and all these things." Never act like yuh better than someone. 'Cause the one yuh try to pull down, honey, if yuh tek off the Indian hair and tek out yuh lash and tek out the contact lens and tek off the fake thing and put over yuh teeth and all of that, then you will see the real person. I am all natural now. When I already put my fandangolas on. But it's okay to come and show the world who God made and what God made. I am so black and beautiful. Hello! Most of y'all bitches can't sleep at night. Every time you want to get a bundle, you're all getting uptight. You fighting to be an Indian, and you're not. But you go to work every day, McDonald's, Burger King, Dunkin' Donuts, and take all the cash. All week you work all long just to get a pack, a Indian hair, before you feel relaxed. Black is beauty, honey. Nuh get mi wrong, 'cause mi put the likkle rubbings. Dat nuh mean a jack. Mi can come back any day, 'cause black never crack. Why? And mi yuh waan cuss? Sometime unu put man pon big promises, mek the man brain a buss. But when the man get close to unu and think him a get a good vibes, when him get inna unu middle, him can't get up. Yuh see, ugly gyal have good things, and ugly gyal a scan too, ugly gyal stay sweet. Because a nuh any kinda meat ugly gyal a go put fi rub next to her teeth. Some a unu a talk bout no goodness cyaan retreat. Every man unu see unu come in like slut dog, unu fall inna heat. Well, when mi talk, mi nyam, yes, mi eat. But a food mi like to swallow. The Holy Spirit mi like fi holla. And who nuh like mi, yuh done know weh dem a swallow. Alright, mi child, mek wi tell dem seh wi real knowledgeable and powerful with wisdom of God. When some gyal gwaan wid fake credit card, a shop and dem a commit fraud. Now tell mi why black nuh like black again. Dem come in like a slave master. Dem waan tell yuh seh yuh black and yuh ugly and yuh nose big. But ever memba di days, back in di days when dem mek wi cut off wi hair, wi couldn't even wear a wig. Di black hair was powerful, mek di master feel hot. That's why him waan fi go rape yuh sister back inna di fields in di back. Right in di cotton field, baby. We pretty and smooth. When they used to beat us and hang us and being so cruel. Me, as a beautiful black woman, mi nah go mek no other black people come bring mi down. Mi a tell yuh di truth. So when dem lost di game, if I was white and talking like this, mi reach far, far inna fame. But dem don't even like dem own black pon yuh own skin. When dem use a likkle rubbings, dem get mad. But when yuh stay black, it still a mek dem sad. And when yuh look pon di one weh a bring yuh down, dem blacker than black, like a damn black hog. Yes, mi child, di blackies a gwaan like dem white. Dem reach up pon yuh, some a dem get a likkle job inna one place, dem gwaan uptight. Dem frighten fi di job. When yuh as a black person walk in, dem waan spit inna yuh face. Dem look pon yuh like yuh was some garbage a roadside, like yuh a some kinda waste. These black people never understand we was all as one. Ancestors and sisters back in Africa, to Trinidad, to Guyana, to Grenada, to every small island, all black people, we are one. Now, if you don't respect yourself, you're not gonna expect anyone to respect you. And if you disrespect your own, no one should respect you. When you put disrespect to your own, disrespect will come to you. Your children will suffer when you disrespect someone. Whatever evil you're doing, it goes back to your children. Now, if you get pregnant as a young lady, and you're so beautiful according to you, and when you open your legs, you got an ugly ass baby. For all the years you've been telling people you're ugly, the baby not, no looks at the baby look good. Everything is messed up. And the baby can't even walk. Now you end up with a child for the rest of your life in a wheelchair, messed up. But you never thought of that years before when you were classing somebody and call them ugly. You wish the baby was only ugly, but not just ugly, but the baby cannot do anything else. Can't walk, can't sit up, can't do nothing. Be careful what you say out your mouth. It comes back to you. Be careful what you do, it comes back to you. It's whatever you put out there comes back to you. So remember, if you don't have no wisdom, you don't have no knowledge. You don't have no knowledge, you don't have no strength. If you don't have no faith, you don't have no strength. Love who you are and be who you are. Thank God for your freedom. Thank God for your children freedoms. So nobody have to out here picking cotton till their finger busted. Everybody have a right to make a decision of their life, what they want and what they don't want. Some of y'all is still stuck in back time. You have the mentality from way back when. When somebody doing something to like you can't, you shouldn't, you wouldn't, because you're still a slavery to yourself. I am not a slavery in my mind or to society. I'm a free woman with wisdom from God. And I can tell you, love everyone and love yourself. Never dislike someone because of skin color. Never dislike someone because of something what they do. Forgive them and let them free. Forgive them and let them free. Yes, you have to forgive them and let them free. You must. You must. People don't understand. Nowadays, society paint it out to be you as a black woman will walk up somewhere. And if you walk up there, you might see three or four other black women like yourself. And you will see one white woman sitting on that seat. And one, two, three other black women sitting on that seat. And if you walk up there and being yourself, the next black woman is gonna turn to the white woman and talking bad about you, to her. About you. Your own black is the first one is gonna take a shot at you. Your own people is gonna be the first one to take a shot at you. And when you look at it, you say, "You know what? They were just born evil." Some people don't know no better. They're with friends, and they go get this friend and get this friend. They all bungle up to talk a bunch of crap. But the end of the day, they feel it. The end of the day, something bad happened to them. The end of the day, they start getting bad luck in their business, bad luck what they're doing. They don't realize it's what they do come back to them. When somebody talking illiterately and curse you and do all these things to you and they never met you, they don't know you, never done them wrong. People should look at it as they are the one that really sick. They are the one that really need help, because I would not go on somebody else thing that don't concern me, and they're crazy. I'm not gonna sit and watch a crazy person. I am not gonna waste my time to listen what a crazy person say. I just not interested. If you're crazy, I click and I'm gone. If I'm not interested, I click, I'm gone. But no, they can't click and gone, because I'm better than you. That's why you can't click and go. I have more knowledge than you. My power keep you coming, even though you don't like me. I'm still using you to make my views, because I'm better than you. You know why? Because my heart is clean. Because I'm kind. Because I'm a nice person. Because I forgive people and move on. If Jesus Christ can forgive us all, you can forgive somebody anything they done to you. It's not that serious, 'cause in this lifetime, what you see is just what you see, 'cause everything is a goddamn lie. Everything is a goddamn lie. Don't take shit so seriously. Just live. Just be yourself and live and enjoy your time on earth. And if you don't like me, what I'm saying, you don't have to be here. If you don't understand what I'm saying, it's time for you to be blocked and move the fuck up. Because the thing about this is, real life is real life. When you're dying and you have cancer, you have HIV, you have all kind of sickness tearing you down, you know you're going to die eventually. Nobody wanna sit and tear nobody down. People just wanna laugh till they're ready to strip. 'Cause once you die, whatever sickness you die of, once your eye close and you die, you're gonna be a happy person. 'Cause you're gonna rise. Your consciousness is never dead. So you're gonna rise a new person with no sickness, no bills, nothing to do, just to enjoy. But it depends on how your heart is for you to enjoy that moment. You don't wanna die doing something bad and stuck and hurt, just walking around doing the same thing like you wasn't alive and have people shoving you around, because it can happen. It can happen. People will use you and shove you around. It can happen in spirit. That's why some people's spirit is still tied up. They haven't done anything good on the earth or say anything good about God or put no interest or trying to win souls for God by being honest. They don't. They rather you tell them about dancehall. They rather you skin out. They rather you this. But there's a time and place for everything. And that's why I be funny all the time, because I'm happy. So whosoever not happy, time for you to be on your way. Go back to the people that you hurt. Go back to the people who put voodoo on you while you walk and curse people. It's because you're possessed by your demons. That's because somebody work on you. You got to find somebody to depress and put out there, because demons right in your ass. Well, I wanna tell you, welcome. But I'm not gonna save you. I'm gonna send you back to the people that you mess with and ask them apology to take it off you. Don't come to me, I can't help you. Right? So, I'm gonna be myself. Ask God for help. He's all that I desire. In my heart, everything shall fade away. Just like a flower's yesterday shall fade away. Nothing on earth you can carry with you when you fade away. Love is all I have to give to my sisters and brother. Message I bring. God is the only God, and He's my everything, everything. I rise in faith, I rise in love, I rise believing God. I rise with faith, I rise with love, I rise believing God. Angels await me, trumpets are singing, Lord, help me on this earth. While I try to live my life, what it's worth. I'm praying for you. I take my time, Lord. You know the time for me to change is due. Only your mercy, only your mercy keep coming through. I pray for you. Hoping that God will find his way to your heart too. I pray for you. What I see in this world, when all the building come falling down. What I see in this world, Statue of Liberty keep falling down. Brimstone and fire, melting your flesh and bone. God, the Heavenly Father, sitting on his throne, don't leave me alone. No, don't leave me alone. Don't leave me alone, Lord. Don't leave me alone. Enemies try to bring me down, but I know Satan can stay around. Oh Lord, I pray, I pray for you. I pray for me too, as I pray for you. Many keep making fool of their life. They sit down and they criticize. But God word is true, will never lie. He said, "Heaven and earth shall pass